Good morning friends song na jotno kaham tangmai na hinawan chugo ang hingke haina hai ang phaibuka ani vlog video o tawuk ang mamui rok song sinai tam hongkai tini thumani bukisa let ingoi thangka heika cherai no school ro hori paikha hingke tabongka ang mamui songnai tini ang narong nang tamui songkha ang phunungnai narong no nai tongdi soya khlai ani vlog video tabuk hingke ang phantok baja khaina nai tongo iko thok rika karayo thok tungyako yango hangga phantok beson bai phantok baja khaina ang abo tini phungni tini to kutam kri a phaike a narona hintamani a bo phailiya hingke tabuk to 8:30 baji tongka hingke songoi ang abo songoi paisinai phantok bai beson deoi phantok baja khlainai mungsa ke dal to iko dal to siddho nongkha tabo dal sombas kina simisi tongsuo gai sasinai tini phantok baja dal buti baino iko thok to saya ko sanan kasuka thok sakai to sakat tongo phayo baja khlai tong ang tabo phantok baja beson bai ko abokai una naikha okoro khanya ko Kirawi deh kena, ini apa? Tabuk kita masing saja, phantok baja, te phantok masudeng, donia bakori woi, ini thogo, ini lo thogo, artikel, mai roboti selesai mana, mai kutung kai, phantok baja dal putih, apa kau, phantok masudeng. Apa hai rok hingke sai mano mai thogo hingke abo tei beson rok baja khaike to tebo thogo phantok no abai nang tini kai phantok beson bajan sa sinai hini nge beson pai to boi khlai tongo tabo iko karikha puila khlai mano hingkai abo haike khlai ka karikha ko pura sanana aram to ka serem pai hi beson bai khlai ma bala thogo hingke Orang tisa khai tongko, saya ko, iko, tiga tongko paynya ni. Kuk thok sungai hemat tongo, somro kahampai nang hangai thogo, thogo thok nai tini. Tabuk ge dal song tongo, dal butiyo, soybean baja khai, rimani soybean khamplai thaga, waisa baino, thok pupang ga ba angwa jai khajang liya. Soybean khamuna hadi friends on kosom nung tomage friends on nai beti soybean ma tini tam hasana mo hai pan ta mo ke tiki sang kong ngano bai ka so khacha khamui thanga saimali angbo hotal sa phacha khamplai thanga thok bisi tongmani bagoi iko yang na phantok baja khai paikha tabo dal mungkai maisa sinayang tabo dal muka mai bo khuikya 9টা baji thanga songte tabo khe ang mai khori tukha mai sanani iko phantok baja lep ni tukha te mai obo hongka mia horni mui banda kopi haino khlai mani heiko obo hongkai chakni obo khai tomato ba alu te akran deoi chakni khai mani obo hongkai haino mosdeng moso chikoni mosdeng kelo khai mani obo hingke dal ang narong no phunungman je dal buti songmani obo iko soybean rok khamplai thangbai ke jotono khakja kosom to ka kakham abonon ta bangsala sanai iko tabo hangkai ang maisa sinai friend song maisa baiman pore tesan rok malai phinai narok soya khlai nai tone ani vlog video Nargis, hindi ako mo hindi na ta. Nargis, hindi na ta. Happy birthday to you. Hindi kriti ba?
Happy birthday, dear Nargis. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Ala sekarang puk ada. 몸시 예. Happy birthday.